Takhuk tini o Mungia kami bo je hor nangwi nok khamani, aboni bisingtwi nwng bwswk bo hai nukwi nukha? Wngkha nana ni nok khamkha. Hwnkhe nok khamani pore kerosene rok wngkha rok tongo, chati rok mwswkmani bo. Hwnkhe tei bo thapa o hor rok tonwi tonwi no murwi, hwnkhe aro no haite khamwi rwo, hwnkhe kerosene rok bo tongo gana gini, hwnkhe kerosene ni thapa o kwlai tei bo khamwi thangkha, lama khe, hwnkhe sonok kham thangkha bini nok. Tongna hwnkhe Mungia kaming bolok amchai bisingo. Nogo je manwi khwnwi tongmani rang rok totong bobo hai boto bo manwi khoi khoti wngkha. Rang rok jotono kham thangbaikha, bini manwi mungsa phano bo narwk manliya. Sudu bono simi si narwk mansuo, rang bo kom 5-6 hajar rok moto wngna. Tai bini je document rok? Document rok jotono kham thangbaikha, kagoj potro, ration card, Aadhaar card, hwnkhe voter I card, hwnkhe tai bata kagoj jotono kham thangbaikha bini. Takhukni bumung? Samol Debbarma. Nwng bini tamo kwlai nok khamjaknaini? Ang bini busuk kwlaio. Nok khamjaknaini bumung tamo? Drupoti Debbarma. Tei ani bo kisa khamkha nok. Khamwi thangmani pore twi lui lui pal pal khe narwgwi mankha. Sungno kok ani kok. স্যার, আজকে যে আমাদের মুঙ্গিয়া কামির মধ্যে একটা ঘর আগুন লাগিয়ে পুড়িয়ে যাওয়ার পথে কতটুক কিরকম আপনার ইনভেস্টিগেশন করার? আমরা তো 6টার সময়, প্রায় 6টা কল পাইছি। তো কল পাওয়ার সাথে সাথে আমরা ওইখান থেকে মুভ করছি। প্রায় তেলিয়ামুড়া থেকে মুঙ্গিয়াকামি, এটা প্রায় নিবিয়াকামি জায়গাটা, গ্রাম। তো ওই গ্রামে প্রায় ডিস্টেন্স 14 কিলোমিটার। তো আইতে একটু তো নিশ্চয়ই একটা heavy vehicle time লাগে। তো আমরা আইসা প্রায় ঘরটা ভস্মীভূতই পাইছি। আমরা জাস্ট ভস্মটারে ঠান্ডা করে দিছি জল দিয়ে, এতটুকুই করতে পারছি, কিছু বাঁচাইতে পারছি না, দুঃখের বিষয়। আমরা এখানে যেটা দেখলাম, আয়া শুনলাম, যারা বাড়ির মালিক আছিলেন বা আশেপাশে আছিলেন, তারা কইছে যে একটা বৃদ্ধ মহিলা, প্রায় 85 বছর, দুর্গতি দেববর্মা ওনার নাম, স্বামী মৃত, হ্যাঁ, বর্ধন চন্দ্র দেববর্মা। উনি রান্না করতে গিয়ে সেটা চুলার মধ্যে আগুন আসলো, হ্যাঁ, বাই মিস্টেক আগুনটা ধইরা ঘরটা সম্পূর্ণ থাকা প্লাস রান্নার ঘর আছিল, নষ্ট হয়ে গেছে। তানের প্রয়োজনীয় কাগজপত্র এখানে নষ্ট হয়েছে, পুইরা ছাই হয়েছে। আর প্রায় 20 থেকে 30 হাজার টাকার মতো ঘরটার যে লস হয়েছে। Thank you, sir.